Rancak-rancak alai, ha. Woi. Ado? Karupuak lai. Eh? Bini pi nak dulu lah. Tu karupuak asa lapeh lai. Lapeh, eh. Karupuak apo bae lai. Talok tu pagi dah. Eh, labiah agak tigo lai. Cak puaso se lai. Cak puaso se lai. Wah. Nasi lai di rumah. Eh. Tu nak. Sama se tu. Tu lah. Jak ma deh? Parak deh. Manga parak? Ado mambarasiahan parak urang. Ayo, men. Weh. Mantap, Bang, ah. Itu. Cek ma dong? Jam bara hari ko yo? Ha, jam 5 hari nak. Ha, tigo urang awak samo yo, deh. Model deko bantuak mah. Ya. Ya. Ko gagah. Dikasih kah? Nak? Iya. Dikasih alo kah? Dikasih hijau taruang. Dikasih hijau taruang? Iya, ndak tahu hijau taruang deh. Dak sakali ko nangah lah nyo. Weh, cewek an sado ah. Itu. Amak siko deh. Nak masuak deh, pipi kasih deh dah. Tang penipuan dah, kai. Indak. Awak dah sa. Yo, bakecek dah sadi yo, nah, antisipasi dah awak, nah. Pi yo bahati-hati, wak. Patang dah sa. Di profilnyo nampak awak umua 31. 31? Yo. Oh, duo nol lah, nak? Kiro basobo awaknyo mah 81 umua. Eh. Den nak nyantan jo cucu gie, bakatimuan dak? Nyo bao cucu gie, iyo, batua kan? Iyo tu bacak tadi. Bahati-hati, wak. Piliah nan rancak. Nak. Wak deh, wah, ha. Kalau karupuak lu, Das. Amuah karupuak lu, cabiak lambuang dah lah, kah? Talok lah dah. Ndak, ye. Cubolah. Download di HP dah tu. Agu no HP, cari jak siko alam. Bara umua? 6 jam lai lah 40 nah. Ha. Alun ado mancubo kali alah lai. Mancubo mangakuak tu ujuang tu lah ado lai. Carilah siko ah. Nan hijau taruang lah. Hijau taruang, jan nan lain-lain. Dak masuak bi wak, jalan luruih-luruih tu bi. Dak main dah. Yalah, baliak cilung. Deh lah. Hijau taruang, biru taruang, hijau taruang, dak masuak dah. Lah. Deh. Elok jalan deh. Yo. Deh, bagai je nyo aja-aja yo. Aplikasi, aplikasi. Tapi rancak juo nah Cek Debi ni. Cari cewek rancak-rancak pan. Putiah barasiah. Ah, namo dia. Uwak Taruang. Uwak Taruang. Eh, ndak ado dah. Nyo muko taruang. Taruang nu. Oh, iyo, iyo. Ijau taruang, eh. Ijau taruang, ko download tu. Wih. Wih. Mantap, ha. Yo, iyo, kong, ha. Ko yo babini wak dek kong, ha, ha. Oh, ndeh, aku lai dakek ciek ah. Ndeh, dakek-dakek mah. Eh, cari nah aku nah. Jauah taruang. Wis, sudah. Eh. Woi, koyo weh, ah, weh, cewek jauah taruang. Tadi den chatting tu, ha. Mintak jak ketemuan sakali. Kok namo selero, ah? Ha. Kok iyo, cobalah dedek kirim lokasi dedek, ayo kita ketemuan. Deh. Oke, Dedek, tunggu kedatangan Babang di sana, ya. Babang berangkat. OTW. Weh, jarak nda sudah 5 meter. Duo, tigo. Untuak mah. Ampek. Limo. Diak. Diak yang namo Bella. Iyo, Bang. Ado a tu, Bang? Abang yang di aplikasi Jo Taruang tadi. Oh, Bang John tu yo, Bang? Iyo, Bang John, John. Iyo. Bang, ah? Ayolah, duduaklah, Bang, siko lo. Deh. Deh, ah, Bang. Bantuak ayam jantan ka malapia batino, Bang, bantuak e mah. Dah, dah, dah. Siko agak kumuah tu, Bang. Geser, Bang, situ. Lah bara lamo Bella manjando? Manjando baru 2 bulan lo, Bang. Ma, lah bara lamo nikah tu? Kalau nikah lah 4 bulan, Bang. Weh, ampek? Iyo, Bang. Dek a, Bella? Mungkin masuak angin mah, Bang. Yo, mako di dalam duduak-duduak ah, lah rumah. Beko ko angin tambah kancang ah, tambah masuak angin beko. Beko jan lain kecek urang kalau awak di dalam, Bang, di siko se lah awak. Apo lai awak baru basuo lo dek Bang lo kan. Oh, iyo lai masuak angin tu, masuak aia lah. Tunggu dah di Bella. Bang pai lapau dulu deh. Baa kok pai se Bang, Bang? Ado, pai bali rokok dah lu. Ko mambaliak liak. Iyo lai ka babaliak, Bang, Bang? Lai, lai. Deh. Nah, iyolah, Bang, kok iyo. 4 bulan nyo balaki. 2 bulan tu nyo lah bacarai. Tu kini, ndak mungkin nyo masuak angin lah surang dah. Oh, masuak aia nyo surang dah. Ndak mungkin yang mangadang anak urang tu. Tu balangsungkawa dan ko jatuah lah nah. Woi, Bing. Nak galak surang samo ah? Eh, iyo dah sah. Ha. Alah, badownload aplikasi deh. Eh, kuah ha, cubo lah. Ha. Ha. Ko aplikasi Jo Taruang ni kah? Iyo, ka pai ketemu lah kali lagi nah. Nan kaampek lai. Woi. Hari kini. Iyo mah. Gok lah kuah. Gok foto ah? Ha. Oh. Ah, pek lah. Nyo ado kawan mah. Dak lah. Cak den karajo dah lai. Ang se lah main aplikasi Jo Taruang lah. Dak, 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 dak. Ayo ndak ka babini yang ni tu. Ake tu se lah ang taruih. Ah, sabun je nan ka marasai rang nah.